Pamiarsa, Pemerintah Kota Denpasar ngamedalang himbauan indik krama tamiu ring Kota Denpasar mangda ngamargiang karantina mandiri. Wacana inucap kasanggra becik olih Perbekel Desa Kesiman Kertalangu antuk setata ngamargiang panureksan majeng krama tamiu. Perbekel Desa Kesiman Kertalangu I Made Suwena maosang, sangkaning Desa Kesiman Kertalangu pinaka wates Kota Denpasar sareng Kabupaten Gianyar, saking dinas sampun nguduhang majeng samian kadus mangda nyelehin krama tamiu sane meneng ring wewidangan Kesiman Kertalangu. Satios punika, majeng krama sane madue kos-kosan taler kauduhang mangda nureksain krama sane ngekos ring genahipun. Pamekas krama tamiu sane wau rauh saking dura Kota Denpasar mangda ngamargiang isolasi mandiri sane katureksain olih Satgas Gotong Royong Pencegahan COVID-19 ring suang-suang banjar sane sampun kawentuk. Sesuai dengan instruksi dari Bapak Wali Kota terkait dengan masalah penduduk pendatang yang mungkin ada di desa kita yang baru datang nika, kalau dilihat di desa kami, Desa Kesiman Kertalangu, karena daerahnya niki daerah pinggiran nika, otomatis kami pun sudah memberikan instruksi kepada para kadus, terutama niki, karena kadus kami masing-masing sudah mempunyai suatu SOP juga kepada warganya, terutama niki yang sifatnya pendatang. Jadi, di tempat-tempat kos sudah ditegaskan, terutama kepada pemilik kos, bagi mereka yang baru datang, artinya yang memang sementara masih terlewatkan, mereka harus melaksanakan isolasi mandiri. Nah, ini sudah diberikan tugas kepada kadus kami untuk bisa melaksanakan kegiatan tersebut. Nah, kalau kita di Desa Kesiman Kertalangu juga ada beberapa dusun itu sudah mempunyai satgas, apa, yang benar-benar adalah mendata warga-warga. Satios ngwentuk Satgas Gotong Royong Pencegahan COVID-19 ring suang-suang banjar wiadin dusun, makudang-kudang banjar ring wewidangan Kesiman Kertalangu taler sampun sayaga antuk data krama tamiu sajabaning PMI sane meneng ring wewidangan irika. Antuk panureksannyane kwantu saking Satgas Dusun miwah pecalang angganing Puskesmas Dentim 2 mangda sayan intensif. Sukma miwah Juliana nguningayang.